Radio Centre-Ville 102,3 FM. Les comptes à rendre avec Yvon Danjou et ses nouveautés poétiques sur Radio Centre. Canal Évasion. J'ai fait le tour de la terre assis dans mon salon, à checker le poste de Canal Évasion. J'ai le haut pavé du cœur baladeur et les yeux voyageurs. Le cœur large, voltigeur, comme la charge d'une barge assis sur le dos du camion voyageur. Transbordeur de tous les États totalitaires, je pine et dépine à chaque heure de mes combats de tête extrêmes. Multiples voix majoritaires dans tous les États stationnaires de mes éclats désunis de conscience réduite et unie. Je pense et je pense solitaire, comme un soldat imaginaire, militaire, roulant, humain, la levée de poussière. Aligné, braqué avec sa baïonnette sur Jupiter, je tourne et je tourne, retourne l'axe de ma misère, en analysant ma petite vie maudite de prospect, improspère, sans luxe, ni grosse matière. Mes statuts Facebook font de l'anonymat mystère, comme un spleen dandy poète bandit, style maudit, amant de poésie friand de Baudelaire. Assis devant la chaîne de mon odyssée de grands penseurs paralysés dans le vide exit nihil, je cherche et je cherche, par choc, à décongestionner mes entrailles de bumpers, de retailles d'hosties et bénis dans un océan smog fictif de paroissiens de peur, de campagnards juchés sur la corniche de sa télé à observer des vols d'oiseaux, des documentaires de sport thaïlandais, des bordels, des biscuits puis des tournées de grands-ducs anglais, hollandais, pendant qu'on enlève des enfants, les saigne à blanc, les viole, les exécute au nom de la conquête de l'Ouest qui se sauve toujours avec notre chèque en blanc. Au nom d'un Firestone, Bridgestone, Gold Rush, Fever, Yellowstone, Uncle Sam, Winchester, The Far West, Petrol Made for USA. La télé m'a avalé pendant que le monde s'est fait exécuter, les femmes éventrées, les enfants violés. Malgré le vomi public de grand trafic au petit écran, je retourne m'y vautrer. Il y a un reportage sur la traite des négriers blancs d'Amérique à soir. Émission spéciale à la télé, reportage à ne pas manquer. J'écoute le silence de ma tête qui scille, arrêt momentané, geste immobile d'une âme vibrante et fébrile. Demeure absolument fixe d'une pause facultative. Une réflexion trop souvent perdue dans une prose fictive. Mais j'aime l'emportement de la poésie. Elle est la seule corde sensible et fétiche de la perception qui s'autodéfriche. Par le fait même, scrute la voûte du langage pour y décoder ou alternativement y déposer du mystère, de la magie, de l'insomnie, de l'insondable, et quelques franges de l'intangible. La poésie est la magie. J'aime aussi profondément le mot magie. Quand je déconstruis ce mot, j'y vois le mage qui gît. J'y vois l'image. J'y vois le mât qui gît dans ce bateau englouti dans un océan désertique de l'oubli et dont seule la main de la magie et la pelle de l'esprit puissent déterrer de cette cale sèche de l'illusion ensablée.
Ce mirage de la tête vaste et enchantée, l'imaginaire est une courroie qui de sa machine a fait basculer les parois. Ici, dans ce vaste empire de l'air, des mots qui respirent, il n'y a qu'une seule loi, la prescience. La vision lucide et extrême de la liberté qui tente de saisir l'absolu. La géométrie de l'esprit se baigne les pieds dans une constellation d'idées. Je cherche, j'épie, je braque, je délie, j'attente, je chasse, je touche, je perds. Eureka! Je retrouve un sens à tout ça. Je me détends et je laisse la langue de ma tête percer le mystère de mon crâne. Ma langue est un ver qui se tourne contre moi et danse dans mon cortex comme un lombric de terre infecté d'acouphènes dans la conscience de ce qui s'écrit avant le texte. La perplexité de la jonglerie qui dans tout ce beau jeu parfois se vexe, je suis le mystique Samadhi. Je suis un lombric, Satori, un derviche miste empreint de soufisme, le souffle qui dévoile son magnétisme. Le bateau déserté sur un banc de tempête de sable qui accueille dans le creux de la main les atomes du royaume quantique infini, de l'alphabet moléculaire qui danse les concepts cachés au fond de la nature incandescente et créative de notre esprit, Sirocco. Nous sommes les amants brûlés d'une tempête de mots, amoureux fous du vortex qui dessine des figures alchimiques au fond de l'eau, dans le désert, plus que le désert, dans le mirage, plus que l'imaginaire, sous la peau incendiée de la terre, sous le sel incrusté des plaques, une nappe phréatique insondable de lumière. Goethe, John Wolfgang Goethe, sur son lit de mort, a ouvert une dernière fois la bouche et les bras, puis a laissé exhaler ses mots. Plus de lumière. Puis a levé les bras. Fiat post gentum lumen tenebras logos lux Aufklärung. Je ne lècherai plus les chaînes de ces pieds de mélancolie qui nous rattachent au passé. J'ai vomi de la bile noire sur la carcasse de mon corps charcuté et abandonné sur une scène de crime dans un parking isolé. J'étais un cadavre mystique déposé par un vautour de motel miteux dans un tracé de dépouilles couché à bout portant sur le plancher d'un quartier souffrant imbibé de sang. Danger. Danger. Do not trespass. On ramasse la carcasse. Mon âme s'est délogée de ce dessin de craie cadastré par mon meurtrier. Je cherche les effluves de mon âme dans les villes, sous les couvercles d'argenteries et ustensiles jet-set. Les instruments de la découverte me semblent en péril, mais je flotte et dans la flottaison, j'ai livré à l'abandon mon lazy boy Chesterfield. Bang! La chaleur de la géométrie vaporeuse de mon esprit dévêtu a imprégné les coussins de la forme incrustée dans le tissu brodé. Mes chakras possédés de vertus insomniaques ont tout de même réanimé le géant englouti qui méditait la fuite sur le souffle de son haleine de mort, sur le highway des golems effervescents, le bergamote du ventre de Orla, Maldoror. Et la ville chante Jazz and Ashtray, Railroad and Highway. J'ai entendu en sortant de la shop un gars dans un Greyhound bus de Toronto me crier « Brûle en enfer, salaud, idiot! Rot in hell, you motherfucking idiot! » Mais moi, je me suis taillé une place parmi les invisibles, dans la grande nébuleuse créative. Ombre de la vocable fixe aux ailes du destin, je pense à Pellan, Marc-Aurèle Fortin, Pollock Guernica, habile manipulateur de fresques, Riopelle avec des visions cubiques de Picasso, les automatistes symboliques et tout le reste. Je nourris l'œuvre de mon tableau
un coup de mots à la fois, de couleur et de pinceau. Ce fut long avant que je ne puisse opérer le transfert coûte que coûte de bas en haut, volte-face harmonique de schèmes réflexifs, pas facile pour un cobaye du nihilisme de se transmuter en rat de labo alchimique. J'allonge ma naissance sur les bancs vides de nos nombreux parcs en ville. J'écris un texte avec le chiffon couleur du fond de la ruelle de mon cœur. J'époussette la ruelle qui m'écœure avec la ligne de mon regard oblique. Je défigure les insultes géométro-ironiques. Je discontinue mon chemin froissé de papier rumâché, ma langue dans ma houppelande, mon cœur de verbe dans une lame d'albarde. Je marche seul, puis je ris dans ma barbe. J'ai une palette de couleurs au fond des yeux. Je cherche Michel-Ange évadé de l'échafaud de son travail avant-gardiste, de la chapelle Sixtine créative, enfoncée dans le brouillard des cieux. Canal, évasion. J'ai fait le tour de la terre assis dans mon salon, à checker le poste de Canal Évasion. J'ai le haut pavé du cœur baladeur et les yeux voyageurs. Le cœur large, voltigeur, comme la charge d'une barge assis sur le dos du camion voyageur. Transbordeur de tous les États totalitaires, je pine et dépine à chaque heure de mes combats de tête extrême. Multiples voix majoritaires dans tous les États stationnaires de mes éclats désunis de conscience réduite et unie. Je pense et je pense, solitaire, comme un soldat imaginaire, militaire, roulant, humain, la levée de poussière. Aligné, braqué avec sa baïonnette sur Jupiter, je tourne et je tourne, retourne l'axe de ma misère, en analysant ma petite vie maudite, de prospect, improspère, sans luxe, ni grosse matière. Mes statuts Facebook font de l'anonymat mystère, comme un spleen dandy, poète, bandit, style maudit, amant de poésie friand de Baudelaire. Assis devant la chaîne de mon odyssée de grands penseurs paralysés dans le vide exit nihil, je cherche et je cherche, par choc, à décongestionner mes entrailles de bumper, de retail, d'hosties et bénis dans un océan smog fictif de paroissiens de peur, de campagnards juchés sur la corniche de sa télé à observer des vols d'oiseaux, des documentaires de sport thaïlandais, des bordels, des biscuits puis des tournées de grands-ducs anglais, hollandais, pendant qu'on enlève des enfants, les saigne à blanc, les viole, les exécute au nom de la conquête de l'Ouest qui se sauve toujours avec notre chèque en blanc. Au nom d'un Firestone, Bridgestone, Gold Rush, Fever, Yellowstone, Uncle Sam, Winchester, the Far West, Petrol Made for USA. La télé m'a avalé pendant que le monde s'est fait exécuter, les femmes éventrées, les enfants violés. Malgré le vomi public de grand trafic au petit écran, je retourne m'y vautrer. Il y a un reportage sur la traite des négriers blancs d'Amérique à soir. Émission spéciale à la télé, reportage à ne pas manquer. J'écoute le silence de ma tête qui scille, arrêt momentané, geste immobile d'une âme vibrante et fébrile. Demeure absolument fixe d'une pause facultative. Une réflexion trop souvent perdue dans une prose fictive. Mais j'aime l'emportement de la poésie. Elle est la seule corde sensible et fétiche de la perception qui s'auto-défriche. Par le fait même, scrute la voûte du langage pour y décoder ou alternativement y déposer du mystère, de la magie, de l'insomnie, de l'insondable, et quelques franges de l'intangible. La poésie est la magie.
J'aime aussi profondément le mot magie. Quand je déconstruis ce mot, j'y vois le mage qui gît. J'y vois l'image, j'y vois le mât qui gît dans ce bateau englouti dans un océan désertique de l'oubli et dont seule la main de la magie et l'appel de l'esprit puissent déterrer de cette cale sèche de l'illusion ensablée. Ce mirage de la tête vaste et enchantée, l'imaginaire est une courroie qui de sa machine a fait basculer les parois. Ici, dans ce vaste empire de l'air, des mots qui respirent, il n'y a qu'une seule loi, la préscience, la vision lucide et extrême de la liberté qui tente de saisir l'absolu. La géométrie de l'esprit se baigne les pieds dans une constellation d'idées. Je cherche, j'épie, je braque, je délie, j'attente, je chasse, je touche, je perds. Eureka, je retrouve un sens à tout ça. Je me détends et je laisse la langue de ma tête percer le mystère de mon crâne. Ma langue est un ver qui se tourne contre moi et danse dans mon cortex comme un lombric de terre infecté d'acouphènes dans la conscience de ce qui s'écrit avant le texte. La perplexité de la jonglerie qui dans tout ce beau jeu parfois se vexe, je suis le mystique Samadhi. Je suis un lombric Satori. Un derviche miste empreint de soufisme, le souffle qui dévoile son magnétisme. Le bateau déserté sur un banc de tempête de sable qui accueille dans le creux de la main les atomes du royaume quantique infini, de l'alphabet moléculaire qui danse les concepts cachés au fond de la nature incandescente et créative de notre esprit, Sirocco. Nous sommes les amants brûlés d'une tempête de mots, amoureux fous du vortex qui dessine des figures alchimiques au fond de l'eau, dans le désert, plus que le désert, dans le mirage, plus que l'imaginaire. Sous la peau incendiée de la terre, sous le sel incrusté des plaques, une nappe phréatique insondable de lumière. Goethe, John Wolfgang Goethe, sur son lit de mort, a ouvert une dernière fois la bouche et les bras, puis a laissé exhaler ses mots. Plus de lumière. Puis a levé les bras. Fiat post gentum lumen tenebras logos lux of clarung. Je ne lècherai plus les chaînes de ces pieds de mélancolie qui nous rattachent au passé. J'ai vomi de la bile noire sur la carcasse de mon corps, charcuté et abandonné sur une scène de crime dans un parking isolé. J'étais un cadavre mystique, déposé par un vautour de motel miteux dans un tracé de dépouilles couché à bout portant sur le plancher d'un quartier souffrant, imbibé de sang. Danger. Danger. Do not trespass. On ramasse la carcasse. Mon âme s'est délogée de ce dessin de craie cadastré par mon meurtrier. Je cherche les effluves de mon âme dans les villes, sous les couvercles d'argenteries et ustensiles jet-set. Les instruments de la découverte me semblent en péril, mais je flotte et dans la flottaison, j'ai livré à l'abandon mon lazy boy Chesterfield. Bang! La chaleur de la géométrie vaporeuse de mon esprit dévêtu a imprégné les coussins de la forme incrustée dans le tissu brodé. Mes chakras possédés de vertus insomniaques ont tout de même réanimé le géant englouti qui méditait la fuite sur le souffle de son haleine de mort, sur le highway des golems effervescents, le bergamote du ventre de Orla, Maldoror. Et la ville chante Jazz and Ashtray, Railroad and Highway. J'ai entendu en sortant de la shop un gars dans un Greyhound bus de Toronto me crier « Brûle en enfer, salaud, idiot! Rot in hell, you motherfucking idiot! » Mais moi, je me suis taillé une place parmi les invisibles, dans la grande nébuleuse créative,
ombre de la vocable fixe aux ailes du destin. Je pense à Pellan, Marc-Aurèle Fortin, Pollock Guernica, habile manipulateur de fresques, Riopelle avec des visions cubiques de Picasso, les automatistes symboliques et tout le reste. Je nourris l'œuvre de mon tableau, un coup de mots à la fois, de couleurs et de pinceaux. Ce fut long avant que je ne puisse opérer le transfert coûte que coûte de bas en haut, volte-face harmonique de schèmes réflexifs, pas facile pour un cobaye du nihilisme de se transmuter en rat de labo alchimique. J'allonge ma naissance sur les bancs vides de nos nombreux parcs en ville. J'écris un texte avec le chiffon couleur du fond de la ruelle de mon cœur. J'époussette la ruelle qui m'écœure avec la ligne de mon regard oblique. Je défigure les insultes géométro-ironiques. Je discontinue mon chemin froissé de papier rumâché, ma langue dans ma houppelande, mon cœur de verbe dans une lame d'albarde. Je marche seul, puis je ris dans ma barbe. J'ai une palette de couleurs au fond des yeux. Je cherche Michel-Ange évadé de l'échafaud de son travail avant-gardiste, de la chapelle Sixtine créative, enfoncée dans le brouillard.